Ripengrang, anga da·alde na·simangna mingsa uiatna sienga, na·simangni nangnike bi·atenggipako anga uiatna sienga driving license-ni gimin mo. Dakeming na·simang driving license apply ka·na gita baita salrangoni baita somairangoni ango sing·atgipa donga. Dakeming anga da·alo ia video driving license-ni gimin uiatna sienga, ripengrang na·simang video-ko skip ka·gija nibo no. Na·a gipin biapchi da·o gita indake office-chi re·angna aro town city-chi re·angemina apply ka·na gita nangja, cyber-rango tangka indita indita bon·emina tarina gita nangja na·a. Noko dongari, kali gamna nanga 1500-san gamna nangaigen. 1350-san ra·aiachim. Indibani da·o gital dakemina 1500 ka·e ra·akon dakemina ban da·ode namen dake ra·akode ma·sikujaengamo, mijade skangode 1350 ra·achim. Dakeming da·ora baita ra·gen, ukode ma·sijamo, dakemina apply ka·anio ma·sigen. Dakemina mai dake apply ka·na nanga, mai dake apply ka·na nanga, uni gimin anga da·o uiate on·anggen, na·simang video-ko bon·e nibo, unode ma·sina gita man·aigen. Hai, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jaod YouTube channel-ona, na·simangni ia Garo Jaod YouTube channel-ko na gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdepe donangbo, jedakode angni gital gital video namnamgipa video-rangko update ka·o, gital notification-ko man·soeming jolo sikdepe nina man·a gita mo. De an·ching bepetdamgija hai mai dake apply ka·na nanga, an·ching phone screen-o niangskana. Da·ode nirikbo ripengrang phone screen-o mo mai dake apply ka·na nanga, mai dake apply ka·na nanga, an·ching joljol niangna. Na skanggipa na·a apply ka·na skang nang·ni Google Chrome-ko ba Google-ko, ia Google donggenchim ong·ode ia Google mo, ia Google-ko na·a open ka·bo, na·a Google-ko ne, Google-ko dake open ka·bo. Google-ko open ka·eming nang·ni search bar-o search ka·bo. Mai dake search ka·na nanga. Nibo anga search ka·aha. Parivahan Seva ineming ne. Nibo dake PARI, Pari, VAHAN, Parivahan Seva ne, SEWA, Seva indake search ka·bo, Parivahan Seva ineming search ka·bo. Dake search ka·bo, search ka·atode dake nang·ni interface ong·gen, skanggipa nang·ni maibao iano click ka·bo ne, skanggipa link-o click ka·bo. Indake click ka·bo, click ka·atan ja·mande nang·na dake home page ong·gen mo, dake home page ong·ani gimin skanggipa na·a driving license apply ka·na skang na·a drivers and learner license ingipako apply ka·chengna nanggen ne. Uni ja·mansa driving license-ko apply ka·na gita man·gen. Skanggipa na·a iako apply ka·e ra·chengna gita nanggen. Iako mo. Iako apply ka·e ra·chengbo iako. Iako apply ka·e ra·chengani ja·mansa na·a driving license-ko apply ka·na gita man·gen. Learner license-ko na·a apply ka·chengbo skanggipa mai dake ra·na nanga. License registration on your fingertip mo, iako na·a more-o click ka·bo ne. More-o click ka·bo. More-o click ka·ani ja·mande nang·na dake interface ong·gen, dakemina dake interface ong·ani ja·mande mamung dakna nangja na·a ia ka·mao ia nikenggipa mo ia select state name inggipa dongaba mo. Ia select state name ingipako na·a dake click ka·bo. Click ka·eming na·a badia state-ni mo. Da·ode Assam-ni, Andhra Pradesh, Arunachal Pradesh, Bihar, Chhattisgarh, dingtang dingtang aro Delhi, Goa, Gujarat, Haryana, dingtang dingtang donga mo. Na·a badiani ong·gen, nang·ni state-ko select ka·emina uno gapatbo. Dakeming, da·ode anga example-na Meghalaya-ko gapatenga mo. Meghalaya-ko select ka·jok, da·ode Meghalaya-ko select ka·ani ja·mande dake interface ong·bajok nibo. Dake interface ong·bajok. Uni ja·mande na·a bako sikdepna nanga nibo. Apply for driving license mo iara apply for driving license na·a learner license-ko tarijok, skanggipa iako tarichengaha ong·osa ia driving license-kode apply ka·na gita man·gen. Skanggipa na·a iako apply ka·e ra·chengbo ne. Learner license ingipao na·a click ka·bo ia kosakgipao. De click ka·atan ja·mande nang·na dake interface ong·gen mo. Dakeming dake scroll up ka·babo, scroll up ka·babo iano mamungkoba dakna nangja. Iako iano mamungkoba dakgija. Ianode mamungkoba dakgija continue-ko sikdepataibo ne. Ia continue dakatbo. De continue dakatan ja·mande nang·na ia chingkoba na·a mamungkoba dakna nangja iakoba submit dakataibo ne. Iako mamungkoba tick mark ka·na nangja, mamung dakna nangja, dake submit dakataibo. Submit dakatani ja·mande iano nang·ni skanggipa phone number-ko on·bo ne, iano nang·ni phone number-ko on·bo. Anga da·o phone number-ko on·atchenga. Phone number on·atgen, phone number on·atem iano captcha code jekai iano. Nibo jekai iano captcha code-ko on·a mo, jekai ino on·a, uan dake iano seemina gapatbo ne. Iko gameba seani ja·mande ia generate OTP dakbo, ua generate OTP sokbajokode uan directly uchi automatic sokangenok mo. Da·ode anga iano gapatgen. Da·ode iano OTP sokbagipako dake gapatbo, 541734. Gapatchengna. 54. Maitachim 541734. 1734. De uni ja·mande mamungkoba dakna nangja, iano captcha sokbagipako na·a gapataibo. 68, sorry, 689, dake mena L aro V2. De uni ja·mande maikna submit OTP dakgipako sikdepbo, submit OTP da·ode ong·aongjok. Submit OTP-ko sikdepan ja·mande da·ode iano dingtang dingtang na·a nikgnok mo. Form gapatna nanggipa, nang·ni form gapatna nanggiparangko iano gapatjok. Na·a skanggipa maiko gapatna nanggen. Nang·ni state-ko select ka·bo, ia state mo. State na·a select ka·gimin dongode state ian maiba ong·aijok. Ian Meghalaya de Meghalaya. Dake ming da·ode iano na·a badiao badianiko tarina sikamo na·a, nang·ni state-ko na·a badiani gita tarienga, da·o gita nibo Shillong, Shillong-ara ML05, Nongpoh, aro Tura, Baghmara, Williamnagar, Jowai, Nongstoin, aro ia dingtang dingtang Resubelpara aro dingtang dingtang dakgipa maibarang dongamo. Uni gimin maini gimin tarina am·enga, uniko na·a tariatbone skang bang·a ia Williamnagar mo 07-ko dakana Williamnagar. Dem ianode pin code-ko gapatbojok. Iano nang·ni pin code-ko gapatbo iano. Iano pin code gapate mena iano first name, middle name, last name-ko gapatbo. Dake mena ia chik aro scroll up ka·bo. Scroll up ka·emingna, unide, ianode, nang·ni relation maibako gapatbo uni bimingkone, da·o gita maiko gapatna nanga, da·one iano relation ia skangba select ka·bo. Dake ming first name, middle name, last name mo. Sako sako man·gen nibo. Iano nikenga, na·a sako sako man·gen nibo. Father donga, mother donga, husband donga, guardian donga mo. Badiako na·a uiatna sing·e, gapatna sing·e, uko uni bimingko iano gapatbone skanggipa na·a father ong·ode nang·ni pagipani bimingko gapatbo, mother ong·ode nang·ni ma·gipani bimingko, husband donga ong·ode husband nang·ni segipani bimingko, aro guardian ong·ode nang·ni noktangni mandeniko jekoba gapatbo mo. Nang·ni maibako gapatna nanggipako gapatbo. Chanchibe anga maiko, mother-ko gapatna mo, mother-ko gapatna ong·ode ia ma·gipani, sorry, ia nang·ni ma·gipani maibako, bimingko iano first-gipako aro iano Sangma Marak, mainste, mai ma·chongmo Napak aro Nengminja dingtang dingtang dakgipa ma·chong gapatbo, dakeming iano Marak Sangmako gapatbo. Dakeming iara full name as person record mo, ianode nang·ni bimingko chu·gimikko gapatbone. Napak ong·ode Napak, Nengminja ong·ode Nengminja, Borwari ong·ode Borwari, dingtang dingtang dake mo. De gapate mena da·mode ianode male ma, female ma, mo na·a jeko na·a me·chik ong·ode me·asa, me·chik ong·ode female gapatbo, me·asa ong·ode male-ko gapatbo mo. Dake gapatbo, dake mena dake scroll up ka·bo, scroll up ka·e mena. Da·ode ianode, iano niktengaha, iano nang·ni date of birth, aro ia bilsi, aro ja, dake mena, da·ode place of birth mo, na·a je biapo atchia nang·ni songo, nang·ni songo atchigipako, nang·ni songni bimingko ino gapatbo. Deme ia country of birth mo, India de India ong·gen. Deme qualification-ko nanggen, aro blood group nanggen. Nang·ni blood group-koba gapatbo, dake mena, aro ge·sanibo ka·mao ia landline number ne, nang·ni landline number, nang·ni a·a biapni number-ko gapatna nanggen. Dake mena aro email address-ko nanggen. Email address mani nang·ni Gmail account-ko, Gmail-ko mo, ba email ba Gmail-ko. Dake mena, da·ode ia applicant phone number, application phone number mo, ia nang·ni phone number-ko on·bone, nang·ni phone number-ko on·bo. Dake mena, dake scroll up ka·taibo. Da·ode ia emergency-na na·a phone number on·taibone, ia emergency-na phone number on·na nanggen. Dake ming alternate mobile number, iaba nang·ni phone number-ko on·na nanggen, identification mark-koba on·na nanggen. Dake mena more right handle-koba ianoba gapatna gita nanggen. Uano nang·ni identification-o ia bimungrangde donga, uarangko na·a gapatchimaibo. Dake mena dake scroll up ka·bo, scroll up ka·bode. Da·ode iano present address ne. Ia present address nikemo, present address iana Meghalaya ong·ode Meghalaya, East Garo Hills. Dake ming select, ia block-ko select ka·bo. Dake ming village ma, town ma, village ong·ode village, town ong·ode town. Dake ming iako select ka·bo ne. Chanchibe iano state ong·ode state de Meghalaya ba mo, Meghalaya-ko dake click ka·jok, nide, ianode block ne, Songsak ma, Samandama, Damborongjeng, dingtang dingtang mo, indakgipako gapatna gita nanggen. Dake ming dake scroll up ka·bo, scroll up ka·e mena, da·ode, ianode nang·ni house number-ko ne, nang·ni house number gapatna nanggen. District location, police station, iano nang·ni police station-ko gapatbo, badiagipa ong·gen. De mingina location landmark, ia nang·ni state-ni krimo na ja nang·ni landmark-ni maibako gapatbo, da·o gita i district west-ni ong·na ong·jamaina, south-ni ong·jamaina, iko dingtang dingtang gapatmo, east ong·ode east. Dem iano pin code-ko gapatbo. Dem duration of stay at present address mo, nang·ni present address-ko da·o dongengbako. Nang·ni Atchiramapo ong·ja da·o dongengbako. Atchiramo donga ong·ode Atchiramo gapatbo. Diba gipino dongenga ong·ode nang·ni present address-ko gapatbo. Ne. Indakemina, baita bilsina, iara baita bilsi, ia nang·ni, oh, sorry, iade nang·ni present address-ode, present address-ni maibakosa gapana nanggen ne, bilsiko baita bilsina roengahamo, baita bilsi roenga, baita bilsi mai dakenga uako gapatbo, indakemina, iara ja ong·gen, nang·ni jako gapatbo, uni ja·mande permanent address-ko donnangskagen, ia permanent address ne, ia permanent address-nide, permanent address-ko na·a tick mark ka·bo skanggipa ian nang·ni permanent address-ko tick mark ka·bo aro state, district, block, ian village and town, iko gapatna nanggen, dakemina uni ja·mande aro scroll up ka·bani ja·mande iano house number nangtaigen, demonstrate location police station, ia location landmark nanggen aro pin code nanggen ne. Dake pin code nanggen dake gapatani ja·mande ianoko na·a poraie nichimbo, poraie nia ja·mande nang·na iano select ka·na on·taigen. Iano select ka·na on·taigen. Badia mai dakgipa na·a gapatenga da·o gita bike-na aro dingtang dingtang badia mai dakgiparangnamo, bike-nama, car-nama, cycle aro dingtang dingtang auto rickshaw aro dingtang dingtang dakgipa nang·na mai dakgipa garina gita license-ko tariengamo, uniko na·a iano select ka·emingna, tick mark ka·emingna OK ka·bo ne. OK ka·emingna da·ode indake scroll up ka·bo, ino tick mark ka·bo. O, ino tick mark ka·na gita nangjawa inode ne. Ianode tick mark ka·na gita nangjawa, iade driving school. Please tick in, yes, iakode nangjawa. Dakemingna captcha code-ko gapatani ja·mande ong·aha, mamung dakna nangjajok, ia submit-ko sikdebatbo, submit-ko sikdebatode nang·ni driving license, maiba ia learner license sokbagenokmo. Ua learner license sokbaani ja·mano uno number dongkugen ne. Learner license sokbaode uno number donggen. Ua number-kosa na·a gapatemingna, ua number-ko gapatani ja·mansa driving license-kode kulina gita man·gen, apply ka·na gita man·gen. Skanggipa ia learner license-ko na·a tarie ra·chengbomo changrikaenok. Dakemingna gimikan changrikaenok ine chanchia. Dakeming da·alni video-de isan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitelbea mo. Dakeming anga re·baenggipa video-o maikai anga driving license-ko apply ka·na nanga, ma download ka·na nanga, uni gimin anga skie on·angtaikugen. Dakeming na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakeming da·alde hai. Bye bye.